Gada ng 39 anyos na si Jose Llanos Francisco matapos nasubot man laban sa ginibong bypass operation kang otoridad sa Barangay Poblasyon Katayngan, Masbate kan Sabadong Banggi, Marso 11. Sa impormasyon, nagpurbar subot si Francisco naman laban kang arestaro na kang otoridad matapos na mabakalang kang pusher buyer ning sarong plastic sachet. Laug ang pigtutubudan na shabu na may kantidad na 20,000 pesos. Napag-araman man na nagtatrabaho si Francisco sa munisipyo kang Masbate as in residente kang barangay nursery. Pagdating na sir ng tropa, nung may tama na yung suspect, ay dinala pa siya sir sa hospital. To kung ma-revive pa siya or hindi, nag-request sir ng ambulance sa district hospital para sir madala siya doon sa district hospital. Only that siguro along the way doon sa bago siya declared dead on arrival siya sir ng attending physician. Na-recover sa posisyon kan sospek ang sarong badil, sarong sadit na plastic sachet laug ang pigtutubudan na shabu, sarong medium plastic sachet na may laug man na pigtutubudan na shabu. Ang kampanya po ng PNP sa illegal na droga ay relentless po. Patuloy po sir na ini-implement. So long na mamonitor lang natin sir yung mga illegal drug activity ay hindi po natin sir pinapalampas. Opo. Kasi yan po sir ay parte po sir ng trabaho natin. Maswerte naman na mayong nakulugan sa puwersa kang operatiba kang nasabing operasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal